Nyob rau zaum no kuv coj nej tuaj saib lub pas dej kub ntawm no na. Qhov niag ntawm no, qhov niag ntawm no mas yog lawv muab nyiaj muab kub pov hwm rau lawv lub pas dej kub na. Qhov ntawm no coj nej saib ti ti, lawv hlawv xyab muab nyiaj tej rau ntawm no na. Lawv lub pas dej kub yog lub ntawm no na. Ib lub niag me me qhov uas nej pom ntawm no xwb na. Lawv cov maiv uas nqus dej kub yog ob lub ntawm no. Ob lub ntawm no na, lawv nqus dej kub nqus ntawm no los ntag. Nqus ntawm no los na, taug cov txoj hmab no los saum no, los mus ntawm no, rau saum no, rau saum no mam li mus rau hauv cov tsev da dej hauv na. Los kiag txog ob lub thoob loj loj saum no los mus rau tom qhov tsev da dej tom no na, thiab los mus rau hauv lub tsev da dej hauv no na. Ib niag pliag kuv mam coj nej mus saib na. Yog lub no yog lawv lub pas ntses os, lawv lub pas ntses kuj loj loj li thiab, ntxim yuav muaj ntses loj heev os. Puag tim tej no lawv tej liaj, tej zos ncuav, zos ncuav mas nyob chaw tiaj dua peb Hmoob na, peb Hmoob mas nyob toj siab xwb, lawv mas lawv nyob chaw qes na, lawv thiaj li muaj tej liaj zoo thiab tej pas ntses zoo li no na. Yog qhov ntawm no yog dej kub na. Tuaj da dej kub ces yog lawv nqus cov niag no los mus da na. Nej saib qhov no, kub kub los yog ua li cas npau npau npuas rau qhov no. Tej thaum mas zoo nkaus npau npuas, tej thaum mas kuj tsis npau thiab os. Nyob nyob tej thaum ces pom npau ib co npuas hauv no tuaj na, nej saib twb npau ib qho tuaj yuav los txog qhov no na, tuaj txog qhov no, yuav los tshwm saum no na. Tshwm kiag ntawm no na, yog npau puag hauv ub tuaj. Qhov dej kub mas kuj sov sov thiab tsis kub pes tsawg, kuj hu tias huv huv da xwb na. Huv huv da ib yam cov uas yus txhaub da ko xwb os. Kuv tiv tsis tau mob thiab mas uas twb kub hov them diam na, kuv twb da tsis tshua tau na. Yog lub caij ntuj no mas nyaj lam da kuj tau, tiam sis lub caij no da tsis tau na. Kuv da kuv txaus kiag tus dej mas kuv kub them kuv twb khiav kiag lawm, txaus kiag kuv khiav kiag lawm xwb, kuv twb da tsis tshua tau na. Lawv lub tsev lub no na, theem hauv qab mas yog theem uas da dej theem saud theem lawv nyob na. Nyob rau ntawm no na kuv yuav coj nej mus saib lub tsev da dej na. Cov tsev uas da dej na, nej nrog kuv mus saib tau. Mus ntawm no pem no. Tus no tuaj nyiag, tus hluas nkauj no tuaj nyiag lawv cov txiv cuab thoj na. Cov txiv cuab thoj cov no, niag hluas nkauj no tuaj txog ntawm no twb tau hais lawv mas twb nyiag lawv cov txiv cuab thoj lawm na. Lawv ntawm no lawv cog txiv cuab thoj hov ntau diam. Kuv coj nej mus saib tsev da dej na. Tus hluas nkauj no nyiag tau txiv cuab thoj ces nws cia li mus na. Cov tsev da dej kub ntawm no, kuv coj nej saib na. Hauv no, lub ntawm no tsis qheb diam, ntawm no lawv kuj muaj teeb diam, ntawm no tib si tiam sis kuv tsis qheb na, kuv mus saib, coj nej saib lub pom pom kev tom uas twb qheb teeb ntawm no na. Txog kiag ntawm no na, qheb kiag teeb nej saib. Cov chaw peb tuaj da dej kub zoo no na. Ntawm no na txog kiag dej los saum tus ciav caj cob saum no los mus kiag ntawm no, txog kiag hauv no na. Txog kiag ntawm no ces, txog kiag ntawm tus ciav no los kiag txog hauv no ces yus mus kiag hauv no xwb os, yus mus kiag hauv no nyob no da li na. Seb yog leej twg xav tuaj da dej kub no ces ho tuaj ntawm no na, ntawm no yog ntawm moos haij. Cov tom no los muaj ntau ntau lub tsev, pawg lug puag tom tej no los yog puav leej yog cov tsev da dej kub nkaus nkaus na. Ntawm no lawv tuaj da dej kub coob heev os, tiam sis lub sij hawm no lawv mus tsev tag lawm. Kuv tuaj txog ntawm no kuv nyuam qhuav da dej kub tag nrho no cov qhov uas kuv tso nej saib ntawd na, tej no, lub tsev ntawm no los kuj yog cov chaw da dej kub ib yam li thiab. Tuaj da dej kub ntawm no mas kuj zoo da kawg, kub heev os, cov dej ntawm no zoo zoo da li na, zoo zoo lub caij ntuj no da li os. Lub caij no mas muaj ntsis kub tiam sis yog lub caij ntuj no mas zoo zoo da thiab na. Ntawm no kuv mus da txog tom ntej tom no na. Ntawm no yog puab yib xwb os, yog ncuav xwb na. Hauv no mas yog cov tsev da dej, uas cov puas xav theej saum no mas yog tsev nyob lawm, lawv kuj yog ua xov txiag li no xwb na. Nyob zoo sawv daws na, yog tias nej leej twg tsis tau da dej kub no ces tuaj ntawm no da dej kub los sis yog leej twg tsis tau paub no ces ho nkag los hauv kuv lub YouTube ho hais rau kuv, ho noog kuv, kuv mam li qhia na. Ntawm no yog ntawm Moos Haij os, peb Nyab Laj peb hu ua Tuam Ntxauv no na, Tuam Ntxauv Diaj Npiaj na. Yog leej twg tsis tau paub no ho noog kuv na. Kuv tsuas coj nej los saib qhov ntsis li no xwb, nyob zoo rau nej sawv daws na.